Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora bekkún bála asó buli acá gorír. Ar bái boin bekkún duniyar maze zeçé zeçé asó, bekkúnore añár torfóttu salam. Aijja añí e video loi onorar muúntu aiccí, ibá very unusual. Ibá uggwá video, añálla buli ze video niki uggwá maincé bair goijjé. Ar tuáñra goríle yó tuáñrar ze honó thaimor maze letter diyére durai dit fare. Tóile ehón ki gorá za? Beggúnottú ekkán sual, ki gorá za? Gorá za óilde ki hoilé, Rohingya koumor noujuwan ókkol, murubbi ókkol, hár zone pressure do Rezauddin ezzonor uore. Ite gorédde beggún. Rezauddinor name otóba Daktor Wakaruddinor familyr name ere register asé. ARU ibá. Híbar babote juab dibolla buli añáttu video ibá loi aá foijjé de. Manúic zibá niki bair goijjé gotá háliya, híba daste age Saudi Arab accíl de manúic, zibá niki GRC r executive member or maze accíl de manúic, golo Mokkar maze, zibá niki GRC r permanent secretary hísafe héttu ibáre tolob tolob faito de endilla manúic, ibá GRC r full member manúic. Ar GRC r maze zehón money laundry loiyóre Saudi Arab government e zehón manúic inore sar dóijje, manúic ibáttu age visa accíl, honó dhoilla ibá daste England zaiyóre héçe political asylum loiyé. Political asylum loiyé de 5-6 bosór, aijja eto bosór óiye de. Ar thík no hoóne ar ibá héçe daste asé. Te aijja ibá kiccú ham horos no goré bóle welfare loi sole, noile oinno kiccú zoriya ibá héçe soli fare de endilla uggwá manúic. Ze manúic niki PhD loiyé buli hoór, hádisor uore, coriyar uore, Modina Monowarattu, te ibár nam óilde Daktor Taher buli hoó. Te ibá uggwá daktor loiyé de manúic, ibá coriyar uore fonná foijjé de manúic. Te ibá ze hotá ki ókkol hoó, ziín niki maincóre buzá, inda asé coriyotor bútottu hotá hoó foredde onsa, ar banaiyóre no hoó de endilla hotá ókkol onsa. Te ibá ze video ókkol niyalaiyé, héçe diyan tinnan facts de asté añí onoráre buzái deháiyum. Ek nombor hotá óilde, ibáye hoiyé de ki, noiya DG ibá banai baade meeting or maze DG hoiyé de ki ibá Bangladesh zaibo, fúañti thiañ loi zaibo, US dollar, 1,20,000 dollar, hín kemp or maze dibo. Híya baade yó Rengun or maze aró honnúa uggwá iye hoiyé bóle, nam no hoór, híbare yó añí 1,20,000 dollar ttu aró beci, aró bec thiañ diya giyé, híbar nam hoi no farer for the security reason. Te añí ze Bangladecor trip ot giyé DG ói baade, híba beci secret loi giyé de, secretive loi giyé de, low profile loi giyé de, uggwá niyoli becor maze endilla uggwá trip, zibá niki Bangladecor government e añáre hoiyé ekka cupcap gorí aibálla. Añí honikka loi biyasa no gorí, añí górot uddúa no hoi, Bangla zaiyum de híyan, añí Turki zaiyum buli hoiyé. Ar añár ARU r maincór bútore uddúa hoó no za. Ziín niki añí uggwá task force baindí, añára Lungi ókkol, Rohingya Lungi ókkol loi, tarare yó no fúnai zaibar somot de. Te tará añára loi bout zone guccá óiye, añí no fúnai de híyanor uore. Te yá Daktor Taher e hoór de ki, híbaye daktor hoór, hádisor uore foijjé de uggwá manúic. Híbaye hoór de ki añí meeting or maze 1,20,000 thiañ loi zair, hín keén goijjé hoóine ar híbaye hísab no fare en hoór. Híbattu bóle ar hín recording asé. Añí to honodin bóle meeting ot no boiyí, meeting ot ekmatro boicílam de zedin niki DG bander hédin. Ar ki tomanna asé, ki ólla DG añí loi, añáttu DG forana magedde no, añáttu DG lagedde no. OIC request zori añí de asté DG híyan loiyí de. Te híbare hoiyé buli hoór, híbattu recording asé buli hoór. Ella 20,000 thiañ añí loi zaitté. Híyan uore híba de asté íbaré moto hísab no di de, íbaré hoi no dahái de. Keén keén goijjé de híyan ella 20,000 thiañ Bangladecót zaiyóre. Híba hoi no fare buli hoór. Híbattú, híba loi mitingot boiccí de recording asé buli hoór, híbar gale hoiyé de hotá. Añí Doctor Taher, I am challenging you. Recording hín niyalai do, anfam, bekkúnore fúno. Tuñí zodi manúic fokkor no óile, tuñí manúic zodi hypocrite no óile, tuñí zodi manúic dagabas no óile, tuñí manúic misá hotá manúic no óile, tuñí video hín niyalai do, añí mitingor maze hoiyí de ella 20,000 thiañ añí loi zaitté híyan. Tuáñre mitingor maze Mister Doctor Taher, tuñí hoó, tuñí recording íba do. Tuñí de di no faribá. I know. Kiyólla mui de hotá hín no hoóm. Tuñí tinnúa gobá no, tuáñr mitingot boiccí de manúic. Añí ar hoó, noiya DG óiye de híbaye, ella 20,000 thiañ loi zar buli añáre hoiyé, añí recording goijjí, this is the recording. Tuñí niyalai dekó. Noóile tuñí uggúa asé hypocrite, tuñí uggúa fokkor manúic, tuñí uggúa misá hotá hoó de manúic, tuñí hádis foijjó de hádisor maze tuñí endilla loi faiyé de óibo, tuáñr interpretation or maze, tuáñr ekkán position tuáibolla buli, tuñí Allar hañsé juab di faribó de rasta ekkán tuáñi alaiyóre tuñí hotá iyan banaiyóre hoiyó de. Kiyólla hoiyé de añí Alla hoi deháiyum tuáñre. DG óibolla tuñí de asté OIC maze baicá baicá ceñthi ókkol leikkó. Juab no fo ettú. Talal Dausore leikkó bout, juab no fo. Muslim World League leikkó, juab no fo. Bout motto miting ókkol mataiyó. Fatta no fo. Añára London or maze activist ókkol asé de, tarár héçe de asté approach goijjíla. Fatta no fo. Yá de asté hoddinor bútore ekka tuñí ekka gorí uggúa miting or maze, uggúa miting or maze fatta for, zibá niki Rohingya National Consultative Council buli hoiyóre banaito sar, híbar maze tuáñre dor diyé. Tuñí híbar maze kiccú aró position aibálla buli hotá iín hoótte. Arekka da hotá tuñí maincór fuaindór dhor lagor. Añí zodi, añí DG óiloti, añáttu honikka tolob luwa no forer, honikkattu welfare há no forer, nizor gín loi nize solite, nizor gín loi nize goríte. To añí volunteer hísabe goríte. To DG óiloti añí yián kucíc goríte, noiya generation aníyore, añár fúañti ekka ham goríballa buli. Kiyólla añárattú noiya generation or training don, noiya generation ore far gorái don, duty ókkol híyan de asté uggúa norm, uggúa sámme torki óiballa buli. Añí zehón hodún fuain fuain yá loiyí, fuañttu uñtani dóijje. Fuain híinoré dhor lagor. Fuain híinoré dóñk dor. Dilor maze ós ós golai dor. Yá hoódde ki, zibá niki charter asé, ARU maze, híba bicí bana DG re power di de ói, bekkún DG power, bekkún DG ze mone hoó goré de. Tuáñrare loiyóre gondon laile mogor, tuáñrare félai dibo, tuáñrare no zaiyó, tuñí yián hoódde óine. To añí hítarare matai diyé, volunteer hísabe matai diyé, añí hítarare no tolob no diyum, kiyólla añí tolob no hái, añí social welfare no hái tuáñr dói. Ítara aiyóre kúcir sáte añár loi, añáre gom laile goríbo, noóile zaibói. DG ttu power asé de híyan, ói, tuñí háñsa hotá hoiyó de híyan. DG ki ki gorí fare, charter mozin. ARU maze Central Body Chairman óggoi, Congress or Chairman óggoi, Secretariat óggoi, héçe hodún accá ókkol asé, héçe hodún rule ókkol asé, híin mozin no gile, híin mozin no goille, DG ye hítare héçe no rakíle fare, ar uggúa aní fare. Héndilla ARU Congress or chairman o, like hypocrite Doctor Taher, zibá niki misá hotá hoiyé añár babote, video babote, súnor uore dóra dila de, ebbe súnor uore. Nize manúic tuñí fok de híyan, misá de híyan. 4-5 bosór bútore hoçé giyé goi, yá aiyóre añáttu giyé kuwalot de, chairman kuwalot de, Kongresor, añáttu de power asé. Añáre di raikké charter. Charter ibá de OIC ttu banai diyé de charter. Fuaindóre dor no lagaiyó. Ítarare himmot diyó, ham goríballa fúañti. Youth ókkol, añáttu beca beci youth ókkol uçér. Tarare añárattu ham gorá foribó. Tarare cíkai diya foribó. Yá lóti tuñí dor lagailé, DG tuáñra hamottú félai dibó, hamot no aitté de hamottú félai dor, tuñí dor lagor, hín no goijjó, hín fokkor ókkole goré de, hín power tó di ítara goré de. Yá Amerikar maze bañdibó hoódde, Rohingya National Consultative Council or maze tuñí zaga loiyóre, fuain añáre keir buli hínoré híyalot de dók no de niki? Óde ARU hoóde giyar maze register goijjé. ARU re register goijjé de híba ói. Amerikar maze normality. Híba de ARU hísabe goijjé de. Híbare uggwá sign gorá fore, sign goijjé de eri. So what? ARU de osol register óiye de OIC maze. 4 Min Zong 37 mm resolution OIC Astana maze pass goijjé de íba. Héçe asé de, háittu organization nam héçe asé de, héçe lekí asé de, OIC maze asé de. America 501(c)(3) maze gele háittu uggwá nam diya forer. Fakka zukka ere añáre keéngorí ere uggwá maincóre keéngorí nam hóraf gorí faribá? Ó foicár gán lage bazai diyóre nam hóraf goródde eri. Tuáñra GRC loi dun tamacá goijjó de hín hone hoiyé? Hín hone hoibó yá? UK constitution or maze, UK rule or maze, ekzonore endilla defame goille, defamation case or maze zaiyóre file gorí fare. Héddur gorá foille tuáñlla añí héddur uddá goijjúm UK maze aiyóre. Kiyólla noóile tuñí añálla tape hoiyé de ehón niyalai dekó, tuñí anfam bekkúnore do. Mokkar group ore hoóidde yá, Mokkar manúic ódun añí háfta 2 háfta age, 3 háfta age hotá hoiyí de. Tuáñra añáre request goijjé hoódde, "Doctor, tahóle fúañti ham goró." Añí tuáñrare wada diyí, añí bekkún fúañti ham gorí yá. Honíkkar fúañti durot hoiyá no. Ze koumolla ham goríbo, añí goijjúm voluntarily. Tó Mokkar manúic tuáñra, yá tuáñra Doctor Tahere, tuñí añáre hodin tarbi goillá. Yá ki hoiyé de añí 1,20,000 tiañ zaiyóre maincé ki goijjé hísab no dir buli, íbare video tape goijjé, íbare Zoom meeting or maze goijjé de íbar recording asé buli hoór. Yián tuáñra zimma Mokkar manúic, tuáñra añáre híbattú aní hín niyalai do. Mokkar group híba ARU group no, Mokkar maze areggwá group asé ítara. Sorry báin, Rohingya bábine. Mottú honó azzuyé nái DG lla buli. Mottú honó no lager. Allaye more zeddur diye héddur cúkuriya. Allar uore cúkuriya. Alhamdulillah. Tó koumor maze muk saiyóre, hás gorí youth ókkolore saiyóre, tará beca beci mor loi contact ókkol gore, hotá totá ókkol hoó. Taráre dekíle fet fure. Kiyólla 2017 ot mamala óiyore manúic zehón fare aiyér, mor age honikka no foóñse kemor maze. Kem nái híañtte. Himmot dilor maze goillé asé bekkúnolla. Mui muúntu ham no goilleyó, bútore bútore beca beci humanitarian ham ókkol bout dila goijjón de asé. Bout maincór modot diyón de asé. Bout gorom diya asé. Toi endilla aiyóre yá, e hypocrite Taher, Doctor Taher, molla er moto guccí ói giyói, íbar Taher bái matá endilla tolla, Doctor Taher nam endilla tolla maincóre biya di. Añáre hoóde Doctor Taher nam, añáre hoóde bái buli hoiye, mui hoóde bái hoóde íbar doctor tiyar beci no ni bái hoi matá endilla. Íba héndilla manúic. Zaga duar de bekkúlla. Amottú hoóir hypocrite Doctor Taher, ze hotákan hoiyó, tuáñttú video recording asé buli hoór, añár awas loiyóre, gura recording tuñí release goró, Añí 1,20,000 thiañ átot loiyóre, edún thiañ átot loiyóre Bangladec zaiyóre kemot dite añáttu ARU thiañ asé de tolla, tuáñr gale hoiyé de hotá. Meherbani gorí tuñí ei recording ín niyalai do. Recording guñça ówa foribó. Tuáñlla recording goijjé de hín. Noóile you are a hypocrite. Tuñí uggwá misá manúic, tuñí uggwá fokkor manúic, tuñí uggwá dugabas manúic. I am telling you for your Doctor Taher. Tuñí more no sino. Mui beci nizam manúic. Mui manúicoré rahám gorón de manúic. Mui manúicor montú guñçai no dahóm de manúic. Mui bekkún loi mili zuli tákon de manúic. Tuñí mor loi ar sunakani no kelaiyó. You cannot get away. You cannot get away. Assalamu alaikum. ووسع كل شيء رحمة وقهر كل